И хӀун ю, сан кӀант? Хьоза ду. И гӀовгӀа йийриг хӀун ю, сан кӀант? Ва ас хьоза ду ма аьлла, дада, хьоза ду. И хӀун ю, сан кӀант? Хьоза ду, дада, хьоза ду, хьоза ду. И хӀун ю, сан кӀант? Ва ахь хӀун леладо? Хьоза ду, ас хьоьга масийттаза ма аьлла, хьоза ду. Ахь хӀун леладо ца кхеташ? Хьо стенга воьду? Собар делахь. أشهد أن لا إله إلا الله. ДӀаешал эццера. ЧӀогӀа ешалахь. Тахана цхьана воккхах волу кӀант ши шо а кхаьчна кхоха шар чу ваьлла. Тхойша цхьаьний хиъ Ӏаш волуш цхьана бешахь, цхьа хьоза дара тхойшинна хьалха. Цо соьга хаьттира 21-за: «Дада, и хӀун ю?» аьлла. Ас цунна жоп делира: «21-за, иза хьоза ду, сан кӀант», аьлла. Хьоза ду и аьлла. Ас везаш мара къовлара иза. Цо сайга хаттар маццаза до, цуьнан хаттарна жоп лора ас. Дух-духа цо и хоьттушехь, и чегӀа а ца вора ас, цунна оьгӀаз а ца эгӀара со, и дукха везаш хазахеташ цунна жоп лора ас. Ткъа тахана со гӀелвелла кӀелвисинчу хенахь, хьо суна веза вуьй, ахь суна мохь хьоькху. Дала Къуръан чохь аьлла: «Хьан Дала омра дина, аша Ӏибадат ма дойла», аьлла, и АллахӀ воцчунна. Шайн деца-ненаца а шу дика а хуьлийла аьлла. И хьайн да-нана хьайн гергахь къаналле кхачахь, и шиъ а, я оцу хьайн дех-ненах цхьаъ хьайн гергахь къаналле кхачахь, ахь цаьршинга ма олийла, уффай ма олийла ахь, и шиъ човха а ма дойла ахь. ولا تنهرهما. Цаьршинга уффай ма олийла ахь, и шиъ човха ма дойла ахь. Ахь олийла цаьршинга кӀеда-мерза хаза дош. Оцу хьайн ден-нанна къинхетаме тӀам охьатаӀийна хуьлийла хьо. Ахь олийла: «ХӀай везан Делахь, сан дех-ненах къинхетам бе ахь, со зим волуш цаьрца шимма сох ма барри».